Ирон адӕм цы кадджын бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнынц, уыдоны хсӕн сӕрмагонд бынат ахсы Атынӕджы бӕрӕгбон. Уый хауы фӕззыгон бӕрӕгбонтӕм ӕмӕ йын стыр нысаниуӕг лӕвӕрдтой хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ. Ирон адӕмон бӕрӕгбонтӕ сты нӕ этнографийы ахсджиагдӕр къабӕзтӕй сӕ иу. Афтӕ сӕм лыстӕг куы ркӕсай, бирӕ фӕрстджын, бирӕ алыгъуызон ӕмӕ сын иу ралӕвӕрды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дзурӕн зын у. Уыдон дих сты мӕнӕ афӕдзы дугтӕ куыд ивынц, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ис зымӕг, зымӕгон бӕрӕгбонтӕ, уалдзӕджы та сты уалдзӕджы бӕрӕгбонтӕ, фӕззӕджы фӕззӕгон бӕрӕгбонтӕ. Ӕмӕ афтӕ дих кӕнынц цыппар дихыл къӕлиндар куыд дих, уымӕ гӕсгӕ. Ерын ацы рӕстӕджы ӕрбалӕвдыстӕм ӕмӕ мах стӕм нӕ ирон къӕлиндармӕ гӕсгӕ фӕззӕгон бӕрӕгбонты дугы рӕстӕджы. Ӕмӕ йӕ цӕмӕ хонӕм фӕззӕгон бӕрӕгбонты дуг, кӕд ӕмӕ фӕззӕг къӕлиндар къӕлиндармӕ гӕсгӕ райдауы сентябры. Сентябрь, октябрь ӕмӕ ноябрь нымад цӕуынц махмӕ фӕззыгон мӕйтӕ. Ӕмӕ мах та ирон адӕм та райдыдтой июлы кӕрон кӕнӕ августы райдианы. Райдыдтой йемӕ бабастой иу стыр бӕрӕгбон уыди, йӕ ном хуынды Атынӕг ӕмӕ Хӕумӕ баст. Ерын кӕд нӕуик сӕрдмӕ хъӕуы къӕлиндарон ӕгъдауӕй Атынӕг, уӕддӕр сӕ куыстытӕ кӕнынц уымӕ гӕсгӕ сӕ арӕзтой нӕ фыдӕлтӕ сӕ къӕлиндары хъуыддӕгтӕ, сӕ куысты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ-иу июлы фӕуды кӕнӕ августы райдыдтой райдыдтой хосгӕрдӕн. Мӕхи хуыдтой нӕ адӕм фӕззӕджы райдиан. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон кодтой, уыцы бӕрӕгбон хуынди Атынӕг. Ӕмӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ фӕдзырдтой арӕх, афтӕ зӕгъгӕ, Атынӕджы, зӕгъгӕ, фӕззӕджы дуӕрттӕ байгом вӕййынц. Мӕ ацы ныхасӕн ис стыр фидар, фидар мидис. Йӕ мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ фӕззыгон куыстытӕ нымад цӕуынц иуылдӕр адӕм сӕ фӕкусынц кӕнӕ ӕндӕр зымӕгмӕ сӕхи куы цӕттӕ кӕнынц, уӕд фӕззӕджы иуылдӕр цӕттӕ кӕнынц, иуылдӕр сӕ зымӕгмӕ сӕ цыдӕриддӕр хъӕуы халсарӕй кӕнӕ хъуыддагӕй кӕнӕ фосӕн базилыны хъуыддаг иуылдӕр сӕ цӕттӕ кодтой фӕззӕджы. Мӕ хӕххон лӕгӕн, мӕнӕ фыдӕлтӕ та мӕнӕ фӕстаг ӕнусты иуылдӕр фылдӕр хӕххон адӕмы сты, се ахсджиагдӕр куыст уыди фосдард. Мӕ фосдардимӕ баст куыстытӕ чи уыдысты, уыдон сын уыдысты ахсджиагдӕр. Йе уымӕ гӕсгӕ стыр кад кӕнынц, стыр бынат ахсы нӕ къӕлиндары Атынӕджы бӕрӕгбон. Атынӕджы бӕрӕгбон ма хонынц ӕндӕр мӕндӕр нӕмттӕй дӕр. Атынӕгӕн уыдис ӕндӕр мӕндӕр нӕмттӕ. Захъхъургом йӕ хуыдтой хал халлывийӕн, зӕгъгӕ, хал ралыг кӕнӕн. Ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр та хуыдтой иуылдӕр цыргъисӕн, дыгуронон цыргъисӕн. Куырттаты комы та хуыдтой хоры бӕрӕгбон. Мӕн афтӕ алы ӕмӕ алыгъуызон нӕмттӕ ис. Иумиаг ном хуыйны Атынӕг, фӕлӕ йын уыимӕ иумӕ ӕндӕр мӕндӕр кӕмтты уыдис ӕндӕр нӕмттӕ. Аскъуыдта гулдзурӕг уымӕ, Атынӕг чи у, йӕ номы, уый фӕзынди фӕстӕдӕр. Ӕцӕгӕн, фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн ууыл, ӕцӕгӕн Кавказы адӕмтӕ алкӕмӕ дӕр ис ацы бӕрӕгбон чи у, алкӕмӕ дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ном чи у, уый ныр бацыди кавказаг адӕмтӕй иумӕ ӕмхуызонӕй. Ерын гуырдзиӕгтӕм хуыйны Атенгеноба. Да, абхазтӕм хуыйны Этних. Ӕлборты Барис ма афтӕ дӕр дзырдта, зӕгъгӕ, Атенгеноба ма этнихӕй, зӕгъгӕ, сырӕзти мах атынӕг дӕр афтӕмӕй. Фӕлӕ Абайты Васо куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдис чырыстон дин куы нӕма ӕрбалӕууыд, Афаниген, Афинигенский культ Афаниген там, зӕгъгӕ, хӕуылдгер бафтыди уыцы махмӕ. Мӕнӕ ма йӕ номы хуыздӕр дзы йӕ ничи раиртӕста ацы хъуыддаджы уӕд. Атынӕджы бӕрӕгбон нысан кӕнынц куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕндӕр мӕндӕр рӕтты. Атӕнӕджы бӕрӕгбон арӕзтой бирӕ-бирӕ бирӕ рӕтты, бирӕ кӕмтты. Арӕзтой йӕ Куырттаты комы, арӕзтой йӕ Дыгургомы, арӕзтой йӕ нӕ кӕмтты дӕр иуылдӕр, фӕлӕ ӕппӕты тыхджындӕр, стырдӕр арӕзтой алы бӕрӕгбонӕн дӕр, алы хуыцауыхатӕн дӕр иу бынат, кӕцытӕй рапырх вӕййы иуылдӕр. Цӕвиттон, Уациллайы нуартӕ Дӕргъӕвсы Тыбауацилла кӕуд рацыдис, афтӕ Таранджелос чъиутӕ Тӕрсӕгомӕ ӕрцыдис, мах афтӕ дарддӕрмӕ Атӕнӕджы бӕрӕгбон чи у, Атӕнӕгы уардаг. Уымӕн та йӕ тӕккӕ цинтытӕ уыдысты Рукъ ӕмӕ Дзомагъгом, уыцы дыууӕ раны. Ӕмӕ йӕ тӕккӕ кувӕн бынат та у Хисты дзуар кӕй хонынц, Рукъы бахизӕны дӕллаг Рукъы хъӕуы. Йемӕ йӕ хъӕуы арӕзтой ацы аз дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы аз бынтон раджы ӕрцыдис. Йӕ рӕстӕг уыдис алыхатт дӕр июлы фӕуды, кӕнӕ та августы райдианы. Ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр нымадмӕ гӕсгӕ бынтон раздӕр рацыди, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзи мӕ цыппӕрдӕсӕм июлы уыдзис йӕ бӕрӕгбон, уыдзи хуыцаубон боны вӕййы. Йемӕ ацӕнӕгӕй хъуыддагмӕ кастысты тыхджын лӕмбынӕгӕй. Ӕмӕ йын афтӕ цы фӕстуыди сыгъдаумӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ иуырдӕм дӕр, иннӕрдӕм дӕр ахизӕн ницӕй тыххӕй нӕ уыди. Атынӕджы бӕрӕгбон ирон адӕмы ӕмбарынад ауагъта тынг арф уидӕгтӕ. Уыдонӕй нымайынц ӕрмӕст бӕрӕгбоныл нӕ, фӕлӕ хосгӕрдӕны райдайӕн афоныл дӕр. Атынӕгӕй раздӕр ирон лӕг хос кӕрдынмӕ нӕ ацыдаид. Зӕгъгӕ, уымӕй размӕ йӕ къухмӕ исчи цӕвӕг райста, ӕмӕ уый фӕстӕ хосгӕрдӕны афон къӕвдатӕ ахаста, уӕд-иу ӕй уыцы лӕджы аххос фӕкодтой. Иумӕ гӕсгӕ хӕххон адӕм тынг хъахъхъӕдтой хосгӕрдӕны райдайӕн афон. Хосгӕрдӕны размӕ-иу Ыскуывтой бардуӕгтӕм, цӕмӕй хорз боныгъӕдтӕ ыскӕна. Ӕмӕ уый фӕстӕ хосдзаутӕ уыгӕрдӕнмӕ ахастой кувинӕгтӕ ӕмӕ-иу уым дӕр ыскуывтой. Хуыцау амондджын боны чи ацыдис хус кӕрдынмӕ, мах дӕр, зӕгъгӕ, уый ӕмбал бакӕн. Хӕрзӕбоны райдайӕн фӕуӕд. Хуыцау ӕвзӕр цӕстӕй нӕ бахиз. Ӕмӕ уый фӕстӕ кувӕг угӕрдӕны фӕйнӕрдӕм атутӕ кодта, дардыл-иу айста йӕ цӕвӕг. Ӕмӕ-иу райдыдта кӕрдын. Уый фӕстӕ-иу иннӕ хосдзӕутты дӕр йӕ фӕдыл алӕууыдысты. Йӕ къухмӕ-иу цӕвӕг райсынхъом чи фӕцис, уый дӕр-иу хосдзауыл нымад ӕрцыдис уыцы рӕстӕджы. Афтӕ-иу райдыдтой хосгӕрдӕнтӕ хӕххон хъӕуты. Атӕнӕзӕн-иу куывтой хуыцаубон-боны, хуыцаубон-боны ӕййӕфта алыхатт дӕр. Мӕ-иу цалынмӕ хуыцаубон-бон-иу куы ртымбыл сты, уӕд-иу хъӕубӕсты, комбӕсты хистӕртӕ чи сты, уыдон-иу ӕртымбыл сты ӕмӕ-иу ахицӕн кодтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕд райдауджыстӕм хосгӕрдӕны хъуыддӕгтӕ иууылдӕр иумӕ. Ӕмӕ-иу афтӕ иумиагӕй куы баныхас кодтой хъӕубӕстӕ, уӕд-иу лӕджы фыртӕн дӕр бар нӕ уыди уыцы иумиаг ныхасӕй иуырдӕм ахызтаид кӕнӕ иннӕрдӕм. Райд баныхас-иу кодтой, зӕгъгӕ, хуыцаубон у атӕнӕг, ӕмӕ дыккаджы хъуамӕ райдайӕм хосгӕрдын. Хосгӕрдын. Дыккаг бон-иу райдыдтой хосгӕрдын. Йе зӕгъгӕ, уыцы бон кӕнӕ къӕвда уыди, кӕнӕ исты хъуыддаг уыди, кӕнӕ ӕндӕр, уӕддӕр-иу хъуамӕ равзаргӕ лӕгтӕ чи уыдысты, уыдон-иу хъуамӕ ацыдаиккой ӕмӕ иу цалдӕр уисы рахастаиккой, ӕркарстаиккой иу цалдӕр етымӕ. Уый нысан кодта, зӕгъгӕ, уже байгом и хъуыддаг, хосгӕрдӕнмӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у райдауа йӕ хъуыддаг хосгӕрдӕны хъуыддӕгтӕ араза, уый. Хуыцаубоны фӕкуывтой ӕмӕ стӕй дыккаджы райдыдтой хосгӕрдын. Хорз бон куыд куыд уӕд хуызонӕй иу дӕр рацыдысты ӕмӕ иу бӕрӕгбоны хуызӕнӕй фӕкуыстой. Кӕнӕ та иу ахӕм символикон ӕгъдауӕй афтӕ рацыдысты иу цалдӕр кӕстӕры, стӕй фӕстӕ уый нысан кодта, зӕгъгӕ, байгом и хосгӕрдӕнтӕ. Ерын-иу ахӕм рӕстӕг куы уыдис кӕнӕ дӕр ӕмӕ адӕмы хсӕн дӕр куы афтӕ зӕгъынмӕ зондджын лхӕсджытӕ иуылдӕр. Ӕмӕ зӕгъгӕ исчи рацыди ӕмӕ цалынмӕ ӕмбӕстӕгтӕ иумӕ баныхас кодтой, уымӕй раздӕр райдыдта кӕрдыны, уый-иу рахуыдтой знаджы хуызӕн. Хъодыйыл бакодтой, стӕм хатт-иу йӕ сургӕ дӕр фӕкодтой се хсӕнӕй. Кӕнӕ та-иу цӕмӕй йӕхи сраст кодтаид. Сраст кодтаид, тыххӕй хъуамӕ-иу стыр кусӕрттаг аргӕвстаид, стыр гал кӕнӕ исты ӕмӕ хатыр ракуырдтаид афтӕмӕй адӕмӕй, кӕнӕ дӕ ӕввахсдӕр сӕхимӕ нал уагътой. Цал уагътой, ахӕм стыр едӕн уыдис, ахӕм стыр лыстӕгӕм хъуыддагӕм кастысты едмӕ. хъуыддагмӕ уый. Атынӕджы рбалӕуд нысан кодта канд хосгӕрдӕн афон нӕ, фӕлӕ ма хуымгӕрдӕны афоны ӕрбаввахс дӕр. Ацы хабарӕн ма ӕвдисӕн у, Атынӕджы хоры бон дӕр кӕй хуыдтой, уый. Хуымгӕрдӕн афон ирон адӕмы цардӕуӕд тынг ахсджиаг афон. Уымӕн ӕмӕ зӕххы куыст тынг уӕззау куыст у. Йемӕ Атынӕгӕн стыр бирӕ кад уыди, кадджын бӕрӕгбон уыди мӕ арӕзт ӕмӕ ныр дӕр ма зӕгъын, фос дӕр уыди, сӕфӕл дӕр, цы ахсджиагдӕр хъуыддаг ӕмӕ фосимӕ баст цыдӕриддӕр ӕгъдӕуттӕ уыдысты, уыдон иуылдӕр иу лыстӕггай арӕзтой, лыстӕггай ӕмӕ сӕ ӕмӕ ма ма сӕ мачи ма сӕ фӕрӕдыдаид, кӕнӕ-иу афтӕ зӕгъгӕ, кӕнӕ куы нӕ ссыдаид, допустим, чидӕр рацыди мӕ раздӕр карста, адӕм куы ныхӕсты, уымӕй дарддӕр мӕ уырдыгӕй фӕстӕ-иу кӕнӕ къӕвдатӕ куы уарди, кӕнӕ-иу куы хъыгдардта куыстӕн, уӕд-иу ӕххуыс кодтой, зӕгъгӕ, уыцы лӕг иуылдӕр чи чи нӕ байхъуыста ӕмӕ ӕвзӕр ми чи бакодта, уый аххос сты иуылдӕр ӕмӕ йӕ исон дӕр фӕкодтой ӕмӕ ахӕм лӕгӕн уыцы адӕмы хсӕн цӕрыны бынат дӕр нал уыди. Ахӕм кадджын уыдис. Ныр кадджын кӕй уыди, хосы куыст хосгӕрдӕн афтӕ кадджын кӕй уыди, махӕй дӕр экспедицитӕ куы цыдтӕн хӕхбӕсты, уӕд сӕ махӕй дӕр федтон. Иу хатт ссыдтӕн Едесмӕ, мӕ дзы цардис Мамиты Данел, рухсаг ӕвӕццӕгӕн удӕгас нал уыдзӕнис нырмӕ. Куы бацыдтӕн хӕдзармӕ, уӕд бахизӕны мидӕг уыдис как раз хосгӕрдӕнты рӕстӕг уыди. Ӕмӕ бахизӕны мидӕг уыдис иу стыр цӕвӕг ауыгъд. Ме цуры та гыццыл цӕвӕг, гыццыл цӕвджытӕ. Сӕ фыццаг хъазӕнтӕ фехъӕрдтон хъазӕн цӕвджытӕ. Мӕстӕй куы бацыдтӕн мӕ хӕдзармӕ куы бацыдтӕн мӕ куы базонгӕ дӕн, адӕмимӕ уӕдӕн уыдис дыууӕ лӕппуйы. Цыдис сын фӕйнӕ 12 ӕртындӕс азы фаззӕттӕ уыдысты дыууӕ лӕппуйы. Ӕмӕ куы базыдтон кӕнӕдӕр, уӕд баныхас кодтам афтӕ, хадон та дам сты мӕ лӕппутӕ цӕвджытӕ. Ӕмӕ райсом мах фынӕйгӕнгӕ ныууагътой, афтӕ ӕрдӕгӕхсӕв сыстад йӕ лӕппутимӕ ӕмӕ ацыдис хосгӕрдӕнмӕ. Айбӕрц ахсджиаг хъуыддаг уыди хосгӕрдӕнты райдиан уый. Уымӕн ӕмӕ хӕусымӕй рӕстӕджы, хосгӕрдӕны рӕстӕджы чи куыд фӕсырддӕр и, уый чи хуылдӕр хос бафснайдта хосы, уыйас йӕ зымӕгон хъуыддӕгтӕ цыдысты хуыздӕр ӕмӕ ӕнӕмӕтӕй, нӕ хъуыддагӕй йӕ рӕстӕджытӕ ӕрвыста иуылдӕр. Афтӕ дӕр ма фӕдзырдтой адӕм, зӕгъгӕ, ирон адӕммӕ, дам, ис 12 мӕй, дам, 11 мӕйы вӕййы улӕфгӕ кӕны ирон лӕг, мӕ иумӕ та, дам, ын кусгӕ фӕкӕны. Адӕм-иу сӕ хуымты сывзарыныл бирӕ тых бахардз кодтой. Иумӕ гӕсгӕ бардуӕгты номыл кодтой куывдтӕ, цӕмӕй сӕ хуртӕ дзӕбӕх ӕрзадаиккой, хъӕзныг тыллӕг райстаиккой, уый тыххӕй.